Bien-aimés dans le Seigneur, ce matin marque le début d'une nouvelle semaine, une nouvelle journée, un nouveau départ. Et la meilleure manière de commencer, c'est avec Jésus-Christ, notre fondement, notre guide, notre force. Trop souvent, nous nous lançons dans nos projets, nos activités, nos décisions sans réellement consulter Dieu. Nous nous fions à nos propres forces, à nos propres raisonnements, à nos propres stratégies. Mais sans Jésus au centre, sans lui comme fondement, tout devient fragile, incertain et vulnérable. Psaume 127, verset 1 « Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. » Ce verset est une révélation puissante. Tout ce que nous entreprenons sans Dieu est voué à l'échec ou à l'instabilité. Mais quand nous le commençons avec Jésus, nous sommes assurés d'un fondement solide et d'une bénédiction durable. Voici pourquoi il faut remettre chaque chose entre les mains de Dieu. Pensez à une maison construite sur du sable. Peu importe à quel point elle est belle, élégante ou bien décorée, dès qu'une tempête arrive, elle s'effondre. Matthieu 7, versets 24 à 27. C'est pourquoi quiconque entend ces paroles que je dis et les met en pratique sera semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison sur le roc. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et se sont jetés contre cette maison. Elle n'est point tombée parce qu'elle était fondée sur le roc. Mais quiconque entend ces paroles que je dis et ne les met pas en pratique sera semblable à un homme insensé qui a bâti sa maison sur le sable. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et ont battu cette maison. Elle est tombée et sa ruine a été grande. Le roc, c'est Jésus. Le sable, c'est notre propre sagesse, nos propres décisions, notre propre volonté. Quand nous commençons notre journée, notre semaine, notre mois ou nos projets sans Dieu, nous bâtissons sur du sable. Cela peut sembler bien fonctionner au début, mais tôt ou tard, les tempêtes de la vie viendront tester ce que nous avons construit. Et si Jésus n'en est pas le fondement, tout s'écroulera. Mais si nous construisons sur lui, sur sa parole, sur sa volonté, alors rien ne pourra nous ébranler. Peu importe les vents, les tempêtes, les défis, nous tiendrons ferme, car nous serons enracinés en Christ. Jésus, la source de la sagesse et de la direction. Proverbes 3 versets 5 à 6. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur, et ne t'appuie pas sur ton intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies, et il aplanira tes sentiers. Trop souvent, nous essayons de contrôler notre vie sans demander à Dieu ce qu'il en pense. Nous prenons des décisions importantes sans prier, sans chercher sa direction, sans attendre son feu vert. Mais comment pouvons-nous espérer réussir si nous n'avons même pas consulté celui qui connaît l'avenir? Avant de commencer ta journée, prie. Avant de prendre une décision, consulte Dieu. Avant d'entrer dans un projet, cherche la volonté du Seigneur. Avant de parler ou d'agir, demande à Jésus de guider tes paroles et tes gestes. Psaume 37, verset 5. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Si nous nous confions en Dieu et que nous mettons nos projets entre ses mains, il nous guidera vers le succès et nous éloignera des pièges du diable. Comment bien commencer sa journée et sa semaine avec Jésus? Premièrement, prends un temps de prière chaque matin. Avant de sortir de chez toi, remets ta journée à Dieu. Demande-lui de te protéger, de te guider et de te donner la sagesse. Deuxièmement, médite la parole de Dieu. La Bible est une lampe à nos pieds. Elle éclaire notre chemin et nous donne des instructions claires pour éviter les erreurs. Psaume 119, verset 105. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Troisièmement, sois attentif à la voix du Saint-Esprit. Le Saint-Esprit est notre guide. Il nous parle, nous corrige, nous oriente. Mais pour l'entendre, nous devons être sensibles à sa voix. Jean 16, verset 13. Quand le Consolateur sera venu, l'Esprit de vérité,
Il vous conduira dans toute la vérité. Quatrièmement, marchez dans la foi et non dans la peur. Beaucoup commencent leur semaine avec des inquiétudes. Que va-t-il m'arriver? Vais-je réussir? Comment vais-je faire face à mes problèmes? Mais si nous avons confié notre semaine à Jésus, nous n'avons rien à craindre. Il est avec nous, il marche devant nous, il combat pour nous. Josué 1 verset 9, « Ne t'ai-je pas donné cet ordre? Fortifie-toi et prends courage. Ne t'effraie point et ne t'épouvante point, car l'Éternel, ton Dieu, est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. » Aujourd'hui, fais le choix de commencer, tout avec Jésus. Ne commence plus ta journée dans la précipitation, sans prière, sans méditation, sans remettre tes projets à Dieu. Ne commence plus une relation, un travail, un projet, sans avoir reçu la confirmation du Seigneur. Décide aujourd'hui que Jésus sera ton fondement, ton guide, ton conseiller. Parce que lorsqu'il est au centre de tout, ta vie est entre de bonnes mains. Matthieu 6, verset 33. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Commence avec Jésus, et tu finiras avec la victoire. Commence avec Jésus, et tu marcheras dans sa paix. Commence avec Jésus, et tout ce que tu feras portera du fruit en son temps. Bien-aimé, aujourd'hui, je t'invite à prendre un engagement puissant devant Dieu. Un engagement qui transformera ta vie, qui fortifiera ta foi et qui t'aidera à marcher dans la victoire chaque jour. Si tu veux voir la main de Dieu agir dans ta vie, alors proclame avec foi cet engagement et fais-en une réalité dans ton quotidien. Je t'invite à écrire cet engagement en commentaire « Je commence tout avec Jésus ». Aujourd'hui, je décide de mettre Jésus au centre de ma vie. Chaque matin, avant toute chose, je prendrai un temps de prière pour remettre ma journée entre ses mains. Je lirai sa parole pour recevoir sa sagesse et ses instructions. Avant toute décision, je chercherai sa volonté et j'écouterai la voix du Saint-Esprit. Je refuserai de vivre dans la peur et l'inquiétude, car je sais que mon Dieu contrôle toutes choses. Je marcherai avec foi, avec paix et avec assurance, car Jésus est mon guide et mon fondement. Je n'entreprendrai rien sans d'abord consulter mon Seigneur, car sans lui, je ne peux rien faire. Je proclame que ma semaine, mon mois et toute mon année sont entre les mains de Jésus-Christ. Seigneur, aujourd'hui nous décidons de commencer chaque jour, chaque projet, chaque décision avec toi. Viens régner sur nos vies, dirige nos pas et fais-nous marcher selon ta volonté. Nous te remettons cette semaine et nous proclamons que tu es notre fondement, notre force et notre victoire. Si tu prends cet engagement aujourd'hui, écris en commentaire « Seigneur, je commence tout avec toi » et partage cette prière à quelqu'un qui a besoin de commencer sa semaine avec Jésus. Abonne-toi et active la cloche pour ne rien manquer, car chaque jour, nous avançons ensemble dans la présence du Seigneur. Commençons la prière maintenant. Jérémie 29, verset 11. « Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Seigneur, ouvre les cieux et répands tes bénédictions sur eux. Guéris ceux qui sont malades dans leur corps et dans leur âme. Pourvois aux besoins de ceux qui sont dans la détresse financière. Restaure les familles brisées, ramène la paix dans les foyers troublés, fais prospérer l'œuvre de leurs mains et donne-leur le succès selon ta volonté. Seigneur, que ce dimanche marque un tournant spirituel pour eux, qu'ils se lèvent dans une nouvelle force, qu'ils avancent avec assurance, sachant que tu es avec eux, qu'ils marchent sous l'onction et la protection de ton sang précieux. Seigneur, remplis nos cœurs de reconnaissance et de louange. Père, nous ne voulons pas simplement te demander, mais nous voulons aussi te louer pour ta fidélité. Merci, Seigneur, pour toutes les bénédictions que tu as déjà accordées. Merci pour ta présence, pour ton amour et pour ton œuvre parfaite dans nos vies. Psaume 103, versets 2 à 4.
Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fausse, qui te couronne de bonté et de miséricorde. Seigneur, nous nous tenons dans la foi et nous croyons que cette prière a été exaucée. Nous déclarons que cette journée est bénie, sanctifiée, remplie de paix et de gloire divine. Nous marchons avec confiance, sachant que ton sang nous couvre et que ton amour nous garde, au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur Tout-Puissant, en ce matin de gloire, nous venons devant toi avec foi et gratitude. Nous reconnaissons que ce jour est un jour spécial, un jour où ton sang précieux est proclamé comme notre protection, notre purification et notre victoire. Père céleste, nous nous cachons sous le sang de Jésus, ce sang qui parle plus fort que le sang d'Abel, ce sang qui nous rachète, nous justifie et nous restaure totalement. Hébreux 12, verset 24, Jésus, le médiateur de la nouvelle alliance, et le sang de l'aspersion qui parle mieux que celui d'Abel. Seigneur, par le sang de Jésus, nous sommes lavés, par le sang de Jésus, nous sommes purifiés, par le sang de Jésus, nous sommes protégés, par le sang de Jésus, nous sommes victorieux. Seigneur, nous reconnaissons que sans le sang de Jésus, nous étions éloignés de toi, chargés de nos fautes et de nos péchés. Mais aujourd'hui, nous proclamons que nous sommes lavés, sanctifiés et purifiés par son sang. Seigneur, lave nos cœurs de toute souillure, efface nos fautes et renouvelle nos esprits. Que toute culpabilité et toute accusation de l'ennemi soient brisées. Seigneur, nous refusons de marcher sous la condamnation. Nous sommes justifiés par le sang de l'agneau. Seigneur, protège-nous par ton sang puissant. Seigneur, alors que nous nous levons pour commencer cette journée, nous demandons ta protection divine. Ton sang est une muraille autour de nous, une couverture céleste qui nous garde du danger et des attaques de l'ennemi. Exode 12, verset 13. Le sang vous servira de signe, et l'Éternel passera par-dessus vous. Par le sang de Jésus, aucun malheur ne nous atteindra. Par le sang de Jésus, aucune attaque de l'ennemi ne prospérera. Par le sang de Jésus, nos familles, nos maisons et nos projets sont couverts. Seigneur, que ton sang soit comme une barrière infranchissable contre toute œuvre des ténèbres. Que toute arme forgée contre nous soit réduite à néant au nom puissant de Jésus. Seigneur, restaure et renouvelle nos vies. Seigneur, ton sang ne nous purifie pas seulement, il nous restaure aussi. Là où l'ennemi a volé, détruit et brisé, ton sang ramène la vie, l'espérance et la guérison. C'est par ces meurtrissures que nous sommes guéris. Seigneur, que ton sang guérisse nos corps malades, que ton sang restaure nos âmes fatiguées, que ton sang nous renouvelle complètement. Seigneur, nous proclamons que rien n'est impossible sous ton sang. Tout ce qui était mort reprend vie, tout ce qui était perdu est restauré, tout ce qui était brisé est réparé. Seigneur, nous ne voulons pas seulement marcher en sécurité, nous voulons marcher dans la victoire. Nous ne sommes pas des victimes, nous sommes plus que vainqueurs grâce au sang de Jésus. Apocalypse 12e, verset 11. Ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Père éternel, Dieu Tout-Puissant, en ce matin béni, nous venons humblement devant toi, reconnaissant que tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Tu es le Dieu qui veille sur nous, qui renouvelle tes bontés chaque matin, et nous te louons pour le souffle de vie que tu nous donnes en ce jour. Seigneur, alors que cette nouvelle journée commence, nous refusons de marcher selon nos propres pensées, nos propres forces ou nos propres plans. Nous voulons te remettre cette journée, cette semaine, et tout ce que nous entreprendrons. Nous déclarons que sans toi, nous ne pouvons rien faire, mais avec toi, nous sommes plus que vainqueurs. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Seigneur, nous te donnons nos projets, nos décisions, nos préoccupations et nos attentes. Viens diriger nos pas, inspire nos choix,
Ouvre les bonnes portes et ferme celles qui ne viennent pas de toi. Nous refusons de marcher dans la confusion, car tu es le Dieu qui éclaire notre chemin. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ton intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Seigneur, nous proclamons que cette journée est sous ton contrôle. Nous déclarons que nous marcherons dans ta paix et non dans l'inquiétude. Nous déclarons que nous serons guidés par ton esprit et non par nos émotions. Nous déclarons que nous verrons ta faveur nous accompagner dans tout ce que nous entreprendrons. Seigneur, accorde-nous la sagesse divine pour faire les bons choix. Remplis-nous de ton Saint-Esprit afin que nous soyons sensibles à ta voix et obéissants à ta volonté. Que notre cœur soit aligné avec toi, que nos pensées soient renouvelées par ta parole et que nos actions reflètent ta gloire. Ne t'ai-je pas donné cet ordre? Fortifie-toi et prends courage. Ne t'effraie point et ne t'épouvante point, car l'Éternel, ton Dieu, est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Seigneur, nous déclarons que nous ne marcherons pas dans la peur, car tu es avec nous. Nous rejetons toute inquiétude, toute distraction, toute attaque de l'ennemi contre notre journée. Nous proclamons que nous sommes protégés sous ton ombre, couverts par ton sang précieux et remplis de ta paix. Nous brisons toute attaque du diable contre notre famille, notre travail, notre santé et nos finances. Nous déclarons que toute arme forgée contre nous sera sans effet. Nous marchons dans la victoire, car Jésus-Christ est notre Seigneur et notre défenseur. Toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Seigneur, que cette journée soit un témoignage de ta grandeur, que nous puissions voir ta main agir, que nous expérimentions ta présence et que nous soyons des instruments de ta gloire. Bénis nos familles, bénis notre travail, bénis nos entreprises, bénis notre nation. Fortifie ceux qui sont fatigués, relève ceux qui sont abattus, guéris ceux qui sont malades et restaure ceux qui ont perdu espoir. Seigneur, nous te rendons gloire, nous t'exaltons, nous t'adorons, car tu es notre refuge et notre force, notre secours toujours présent dans la détresse. C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Merci Seigneur pour cette journée bénie. Merci pour ta protection, ta direction et ta provision. Nous commençons cette journée avec toi et nous la finirons avec la victoire, au nom puissant de Jésus-Christ. Père éternel, Dieu tout-puissant, en ce matin béni, nous venons humblement devant toi, reconnaissant que tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Tu es le Dieu qui veille sur nous, qui renouvelle tes bontés chaque matin, et nous te louons pour le souffle de vie que tu nous donnes en ce jour. Seigneur, alors que cette nouvelle journée commence, nous refusons de marcher selon nos propres pensées, nos propres forces ou nos propres plans. Nous voulons te remettre cette journée, cette semaine, et tout ce que nous entreprendrons. Nous déclarons que sans toi, nous ne pouvons rien faire, mais avec toi, nous sommes plus que vainqueurs. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Seigneur, nous te donnons nos projets, nos décisions, nos préoccupations et nos attentes. Viens diriger nos pas, inspire nos choix, ouvre les bonnes portes et ferme celles qui ne viennent pas de toi. Nous refusons de marcher dans la confusion, car tu es le Dieu qui éclaire notre chemin. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ton intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Seigneur, nous proclamons que cette journée est sous ton contrôle. Nous déclarons que nous marcherons dans ta paix et non dans l'inquiétude. Nous déclarons que nous serons guidés par ton esprit et non par nos émotions. Nous déclarons que nous verrons ta faveur nous accompagner dans tout ce que nous entreprendrons. Seigneur, accorde-nous la sagesse divine pour faire les bons choix. Remplis-nous de ton Saint-Esprit afin que nous soyons sensibles à ta voix et obéissants à ta volonté. Que notre cœur soit aligné avec toi, que nos pensées soient renouvelées par ta parole et que nos actions reflètent ta gloire. Ne t'ai-je pas donné cet ordre?
Fortifie-toi et prends courage. Ne t'effraie point et ne t'épouvante point, car l'Éternel, ton Dieu, est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Seigneur, nous déclarons que nous ne marcherons pas dans la peur, car tu es avec nous. Nous rejetons toute inquiétude, toute distraction, toute attaque de l'ennemi contre notre journée. Nous proclamons que nous sommes protégés sous ton ombre, couverts par ton sang précieux et remplis de ta paix. Nous brisons toute attaque du diable contre notre famille, notre travail, notre santé et nos finances. Nous déclarons que toute arme forgée contre nous sera sans effet. Nous marchons dans la victoire, car Jésus-Christ est notre Seigneur et notre défenseur. Toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Seigneur, que cette journée soit un témoignage de ta grandeur, que nous puissions voir ta main agir, que nous expérimentions ta présence et que nous soyons des instruments de ta gloire. Bénis nos familles, bénis notre travail, bénis nos entreprises, bénis notre nation. Fortifie ceux qui sont fatigués, relève ceux qui sont abattus, guéris ceux qui sont malades et restaure ceux qui ont perdu espoir. Seigneur, nous te rendons gloire, nous t'exaltons, nous t'adorons, car tu es notre refuge et notre force, notre secours toujours présent dans la détresse. C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Merci Seigneur pour cette journée bénie. Merci pour ta protection, ta direction et ta provision. Nous commençons cette journée avec toi et nous la finirons avec la victoire, au nom puissant de Jésus-Christ. Nous déclarons que nous sommes vainqueurs sur toute forme de découragement. Nous brisons toute malédiction qui pesait sur nos vies. Nous marchons dans la bénédiction et la faveur divine. Seigneur, nous n'acceptons plus de vivre sous l'oppression. Nous levons nos voix et nous proclamons que le sang de Jésus est notre force et notre triomphe. Proclame cette prière avec foi. Je suis lavé par le sang de Jésus. Je suis protégé par le sang de Jésus. Je suis victorieux par le sang de Jésus. Si tu crois en la puissance du sang de Jésus, écris en commentaire. Seigneur, je me cache sous ton sang aujourd'hui. Père éternel, Roi de gloire, Seigneur tout-puissant, en ce matin béni, nous venons devant toi avec humilité et adoration. Nous reconnaissons que tu es le Dieu souverain, le Créateur du ciel et de la terre, celui qui règne d'éternité en éternité. Ce matin, nous nous réveillons non pas par notre propre force, mais par ta grâce infinie. Tu nous as gardés dans la nuit, tu as veillé sur nos foyers, sur nos familles, sur nos vies. Seigneur, nous te rendons toute la gloire, nous t'adorons, nous t'exaltons, car nul n'est semblable à toi. Seigneur, je t'élève en ce moment chaque personne qui écoute cette prière, chaque âme qui se tourne vers toi en ce jour saint. Que ce soit ceux qui sont remplis de foi ou ceux qui doutent, ceux qui sont forts ou ceux qui sont fatigués, ceux qui se réjouissent ou ceux qui pleurent, Père, visite chacun par ta présence puissante. Toi qui connais les cœurs, qui vois au-delà des apparences, viens toucher, restaurer, guérir et renouveler les forces de chacun. Seigneur, nous nous couvrons du sang de Jésus. Père, en ce matin, nous proclamons la puissance du sang précieux de Jésus-Christ sur nos vies. Ce sang qui a coulé à la croix, ce sang pur, saint, divin, ce sang qui parle plus fort que celui d'Abel. Par ce sang, nous sommes rachetés, purifiés, délivrés et sanctifiés. Seigneur, je proclame que ton sang est une muraille de feu autour de chaque personne qui écoute cette prière. Que ton sang les protège des attaques de l'ennemi, des maladies, des dangers visibles et invisibles. Que ton sang couvre leur maison, qu'aucun mal ne les atteigne. Que ton sang couvre leurs esprits, qu'aucune oppression ne les trouble. Que ton sang couvre leur corps, qu'aucune maladie ne puisse les toucher. Que ton sang couvre leurs finances, qu'aucune pauvreté ne les écrase. Que ton sang couvre leur famille, que la paix et l'harmonie règnent. Seigneur, là où l'ennemi voulait semer la confusion, nous proclamons la clarté divine. Là où l'ennemi voulait semer la peur, nous proclamons la foi.
Là où l'ennemi voulait semer la maladie, nous proclamons la guérison. Là où l'ennemi voulait semer la mort, nous proclamons la vie en abondance au nom de Jésus-Christ. Seigneur, renouvelle et fortifie tes enfants. Seigneur, je t'apporte tous ceux qui sont fatigués ce matin, ceux qui sont épuisés par la vie, accablés par les épreuves, troublés par les tempêtes du quotidien. Père, donne-leur la force du buffle, donne-leur le courage de se relever. Ésaïe 40, verset 31. Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur envol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent pas. Ils marchent et ne se fatiguent pas. Seigneur, fortifie ceux qui sont sur le point d'abandonner. Remplis ceux qui se sentent vides. Relève ceux qui sont tombés. Console ceux qui sont brisés. Apporte la joie à ceux qui pleurent. Seigneur, tu es le Dieu qui change les saisons. Transforme les ténèbres en lumière, la tristesse en allégresse, la faiblesse en puissance. Que ton souffle de vie remplisse chaque cœur en ce matin glorieux. Seigneur, ouvre les portes et restaure ce qui est brisé. Seigneur, je t'élève tous ceux qui attendent une percée divine, ceux qui prient pour une guérison, une délivrance, un changement dans leur situation. Père, ouvre les écluses des cieux et répands tes bénédictions en abondance. Jérémie 29, verset 11. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Seigneur, brise les chaînes de la stagnation et de la malédiction. Restaure les foyers brisés et ramène la paix dans les familles. Délivre ceux qui sont oppressés par l'ennemi. Ouvre les portes de l'emploi pour ceux qui sont dans le besoin. Exauce les prières de ceux qui t'invoquent avec foi. Père, Tout-Puissant, toi qui règnes dans les cieux et sur la terre, en ce matin béni, nous venons devant ton trône avec humilité et foi. Seigneur, tu connais chaque personne qui entend cette prière en ce moment. Tu sais ce qu'elle traverse. Tu connais ses combats, ses souffrances, ses attentes et ses espoirs. Seigneur, je te prie pour chaque frère et chaque sœur qui écoute cette prière en ce moment. Peu importe où il ou elle se trouve, que ta main puissante vienne le toucher. Remplis ce cœur d'une paix surnaturelle, inonde cette âme de ton amour parfait et renouvelle les forces de ceux qui sont fatigués. Matthieu 11, verset 28. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Seigneur, je prie pour ceux qui sont découragés. Viens essuyer leurs larmes et relève-les dans ta force. Brise les chaînes de la tristesse et du désespoir et remplis-les d'une joie qui ne dépend pas des circonstances. Merci pour le souffle de vie. Merci pour tes bénédictions visibles et invisibles. Merci pour la paix que tu donnes. Merci pour le sang de Jésus qui nous protège. Merci pour ton amour qui ne change jamais. Seigneur, aujourd'hui, nous choisissons de marcher dans la victoire. Nous refusons la peur, le doute et l'inquiétude. Nous déclarons que cette journée est bénie, sanctifiée, remplie de ta gloire. Nous marchons sous la puissance du sang de Jésus. Nous marchons avec foi et espérance. Nous marchons dans la joie et la paix divine. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous prions, nous croyons et nous recevons. Seigneur Tout-Puissant, en ce matin béni, nous nous approchons de ton trône avec foi et révérence, reconnaissant que c'est par ton sang précieux que nous avons accès à ta présence. Merci pour cette journée nouvelle, pour ton amour infaillible et pour le don incomparable du sang de Jésus-Christ, qui nous purifie, nous protège et nous donne la victoire. Seigneur, nous déclarons que le sang de Jésus est notre refuge, notre forteresse et notre protection contre tout mal. Comme en Égypte, lorsque le sang de l'agneau protégeait les maisons des Israélites, aujourd'hui, nous proclamons que le sang de Jésus est appliqué sur nos vies, nos familles, nos foyers et tout ce qui nous appartient. Aucune puissance des ténèbres, aucune maladie, aucun accident, aucune malédiction ne pourra nous atteindre, car nous sommes cachés sous ton sang. Seigneur, nous nous repentons de tout péché, toute pensée, toute parole ou action
qui nous a éloignés de toi. Nous invoquons le sang de Jésus pour nous purifier totalement, nous rendre dignes de ton appel et nous revêtir de la sainteté divine. Ce matin, nous rejetons toute culpabilité, toute condamnation et toute voix accusatrice de l'ennemi, car il est écrit « Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ ». Père, nous proclamons la puissance du sang de Jésus dans chaque domaine de notre vie. Là où il y avait des blocages, que ton sang ouvre les portes. Là où il y avait la maladie, que ton sang apporte la guérison. Là où il y avait des chaînes spirituelles, que ton sang nous libère complètement. Car il est écrit, ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Apocalypse 12, verset 11. Seigneur, nous nous plaçons sous ton sang pour cette journée et nous refusons toute peur, toute oppression, toute distraction qui voudrait nous éloigner de toi. Nous proclamons que nous marchons dans la victoire, dans la paix et dans l'assurance que nous sommes rachetés, protégés et fortifiés par ton sang. Père, nous te rendons gloire et nous t'exaltons pour cette alliance parfaite que nous avons en Jésus. Que son sang continue d'agir puissamment dans nos vies, qu'il nous guide, nous transforme et nous fasse grandir dans la foi. Nous scellons cette prière dans le nom de Jésus et nous croyons fermement que nous sommes couverts, bénis et remplis de ta puissance divine. Seigneur, je prie pour ceux qui sont malades. Tu es le Dieu qui guérit. Tu es Jéhovah Rapha, le Dieu de la guérison. Que tout corps affaibli soit restauré, que toute douleur disparaisse, que toute maladie cède sous l'autorité du nom puissant de Jésus. Seigneur, je prie pour ceux qui sont dans la confusion, ceux qui cherchent des réponses, ceux qui ne savent pas quelle direction prendre. Viens éclairer leur chemin, ouvre leurs yeux spirituels, parle à leur cœur et conduis-les par ton Esprit Saint. Psaume 119, verset 105. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Seigneur, je prie pour ceux qui ont des fardeaux financiers. Toi qui es Jéhovah Jireh, le Dieu de la provision, ouvre les écluses des cieux, fais tomber la manne spirituelle et matérielle, bénis les œuvres de leurs mains et donne-leur la sagesse pour bien gérer les ressources que tu leur donnes. Seigneur, je prie pour les familles, pour les couples, pour les enfants. Là où il y a division, apporte l'unité. Là où il y a des tensions, apporte la paix. Là où il y a incompréhension, apporte ton amour. Seigneur, je prie pour tous ceux qui t'ont abandonné, qui se sont éloignés de toi. Ramène-les à toi avec amour, Seigneur. Réveille leur foi. Fais briller ta lumière dans leur cœur. Et rappelle-leur que tu es un Père qui attend toujours ses enfants avec des bras ouverts. Luc 15, verset 20. Comme il était encore loin, son père le vit et fut ému de compassion. Il courut se jeter à son cou et l'embrassa. Seigneur, je te remets chaque personne qui entend cette prière. Que cette semaine soit une semaine de grâce, une semaine de miracles, une semaine de percées spirituelles et matérielles. Que tes bénédictions les poursuivent et les atteignent. Merci, Père, car nous savons que tu nous as entendus. Nous t'adorons, nous t'exaltons, nous te rendons toute la gloire, car tu es fidèle et bon. Nous prions dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. Seigneur Tout-Puissant, en ce matin béni, je t'élève chaque personne qui écoute cette prière. Tu les connais par leur nom, tu sais ce qu'ils vivent, tu vois leurs combats, leurs peines, leurs espoirs et leurs attentes. Seigneur, je te prie d'étendre ta main sur eux en cet instant. Père, pour ceux qui se sentent fatigués et découragés, renouvelle leur force. Pour ceux qui pleurent, essuie leurs larmes et remplis leur cœur de ta paix. Pour ceux qui sont malades, que ton souffle de guérison vienne les restaurer. Je proclame que par les meurtrissures de Jésus-Christ, la guérison est libérée sur eux. Seigneur, pour ceux qui traversent des difficultés financières, ouvre les écluses des cieux et accorde-leur ta provision. Tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit, alors manifeste ta fidélité dans leur vie. Pour ceux qui cherchent une direction, éclaire leur chemin.
Sois leur guide, Seigneur, et remplis-les de ton esprit pour qu'ils discernent ta volonté. Que toute attaque de l'ennemi contre leur vie, leur famille, leur travail ou leur santé soit brisée au nom puissant de Jésus. Seigneur, je déclare que cette journée est une journée de grâce, de faveur et de victoire. Que ta paix les accompagne, que ton amour les entoure et que ta gloire se manifeste dans leur vie. Merci, Seigneur, pour ton amour inébranlable. Merci pour ta fidélité et ta présence qui ne faillit jamais. Nous te rendons toute la gloire et nous proclamons cette prière exaucée au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, que ce dimanche marque un nouveau départ. Que tes enfants entrent dans une saison de victoire. Que ta lumière éclaire leur chemin. Que ton amour les remplisse et les transforme. Seigneur, remplis-nous de louanges et de reconnaissance. Seigneur, nous voulons aussi te dire merci. Nous ne voulons pas simplement te demander, mais aussi t'adorer pour qui tu es. Tu es fidèle, tu es bon, tu es juste, tu es merveilleux. Psaume 103, versets 2 à 5. Mon âme, bénis l'Éternel, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de miséricorde. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. Psaume 124. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous. Alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme. Alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 132. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses peines. Il jura à l'Éternel, il fit ce vœu au puissant de Jacob. Je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne monterai pas sur le lit où je repose, je ne donnerai ni sommeil à mes yeux, ni assoupissement à mes paupières, jusqu'à ce que j'aie trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Voici, nous en entendîmes parler à Ephrata, nous la trouvâmes dans les champs de Jar. Allons à sa demeure, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel, viens à ton lieu de repos, toi et l'arche de ta majesté. Que tes sacrificateurs soient revêtus de justice, et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur, ne repousse pas ton oint. L'Éternel a juré la vérité à David, il n'en reviendra pas. Je mettrai sur ton trône un fruit de tes entrailles. Si tes fils observent mon alliance et mes préceptes que je leur enseigne, leurs fils aussi pour toujours seront assis sur ton trône. Oui, l'Éternel a choisi Sion, il l'a désiré pour sa demeure.
C'est mon lieu de repos à toujours. J'y habiterai, car je l'ai désiré. Je bénirai sa nourriture, je rassasierai de pain ses indigents, je revêtirai de salut ses sacrificateurs, et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là j'élèverai la puissance de David, je préparerai une lampe à mon oint, je revêtirai de honte ses ennemis, et sur lui brillera sa couronne. Psaume 138. Je te célèbre de tout mon cœur. Je chante tes louanges en la présence de Dieu. Je me prosterne dans ton saint temple, et je célèbre ton nom, à cause de ta bonté et de ta fidélité, car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé, tu m'as rassuré, tu as fortifié mon âme. Tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel. En entendant les paroles de ta bouche, ils célébreront les voies de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit les humbles, et il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie. Tu étends ta main sur la colère de mes ennemis, et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. Éternel, ta bonté dure toujours, n'abandonne pas les œuvres de tes mains. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée. Elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore, et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira, et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour, et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi, lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille, et je suis encore avec toi. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant. Homme de sang, éloignez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière criminelle. Ils prennent ton nom pour mentir, eux, tes ennemis. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je les hais d'une parfaite haine. Ils sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi, et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 140. Éternel, délivre-moi des hommes méchants, préserve-moi des hommes violents, qui méditent de mauvais desseins dans leur cœur et sont toujours prêts à faire la guerre. Ils aiguisent leur langue comme un serpent, ils ont sous leurs lèvres un venin d'aspic. Éternel, garantis-moi des mains du méchant, préserve-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber. Des orgueilleux me tendent un piège et des filets, ils placent des raies le long du chemin, ils me dressent des embûches. Je dis à l'Éternel, tu es mon Dieu. Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel, Seigneur, force de mon salut, tu couvres ma tête au jour du combat. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant, ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'il ne s'en glorifie. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe l'iniquité de leurs lèvres, que des charbons ardents soient jetés sur eux,
qu'il les précipite dans le feu, dans des abîmes, d'où ils ne se relèvent plus. L'homme dont la langue est fausse ne s'affermit pas sur la terre, et l'homme violent, le malheur l'entraîne à sa perte. Je sais que l'Éternel fait droit aux misérables, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom, les hommes droits habiteront devant ta face. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Exauce-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il foule à terre ma vie, il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'ouvrage de tes mains, j'étends mes mains vers toi. Mon âme soupire après toi, comme une terre desséchée. Pause. Hâte-toi de m'exaucer, ô Éternel. Mon esprit se consume, ne me cache pas ta face. Je serai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car j'élève à toi mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel. Auprès de toi, je cherche un refuge. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis et fais périr tous les oppresseurs de mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui qui est mon refuge, qui m'assujettit mon peuple. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses? Le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui. L'homme est semblable à un souffle. 6 jours sont comme l'ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends. Touche les montagnes et qu'elles soient fumantes. Fais briller les éclairs et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends tes mains d'en haut. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Ô Dieu, je te chanterai un cantique nouveau, je te célébrerai sur le luth à 10 cordes. Toi, qui donnes le salut au roi, qui sauva du glaive meurtrier David, ton serviteur, délivre-moi et sauve-moi de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes qui croissent dans leur jeunesse, nos filles comme les colonnes sculptées qui font l'ornement des palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toute espèce de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par 10 milliers dans nos campagnes. Nos génisses sont fécondes. Point de désastre, point de captivité, point de cris dans nos rues. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Psaume 145. Je t'exalterai, ô mon Dieu, mon roi, et je bénirai ton nom à toujours et à perpétuité. Chaque jour je te bénirai, et je célébrerai ton nom à toujours et à perpétuité. L'Éternel est grand et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. Que chaque génération célèbre tes œuvres et publie tes hauts faits. Je dirai la splendeur glorieuse de ta majesté, je chanterai tes merveilles, on parlera de ta puissance redoutable, et je raconterai ta grandeur. Qu'on proclame le souvenir de ton immense bonté, et qu'on célèbre ta justice. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et plein de bonté. L'Éternel est bon envers tous, et ses compassions s'étendent sur toutes ses œuvres. Toutes tes œuvres te loueront, ô Éternel, et tes fidèles te béniront. Ils diront la gloire de ton règne, et ils proclameront ta puissance. Pour faire connaître aux fils de l'homme ta puissance et la splendeur glorieuse de ton règne,
Ton règne est un règne de tous les siècles, et ta domination subsiste dans tous les âges. L'Éternel soutient tous ceux qui tombent, et il redresse tous ceux qui sont courbés. Les yeux de tous espèrent en toi, et tu leur donnes la nourriture en son temps. Tu ouvres ta main, et tu rassasies à souhait tout ce qui a vie. L'Éternel est juste dans toutes ses voies, et miséricordieux dans toutes ses œuvres. L'Éternel est près de tous ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent avec sincérité. Il accomplit les désirs de ceux qui le craignent, il entend leurs cris et il les sauve. L'Éternel garde tous ceux qui l'aiment et il détruit tous les méchants. Que ma bouche publie la louange de l'Éternel et que toute chair bénisse son saint nom à toujours et à perpétuité. Psaume 147. Louez l'Éternel, car il est beau de célébrer notre Dieu, car il est doux, il est bienséant de le louer. L'Éternel rebâtit Jérusalem, il rassemble les exilés d'Israël, il guérit ceux qui ont le cœur brisé, et il panse leurs blessures. Il compte le nombre des étoiles, il leur donne à toutes des noms. Notre Seigneur est grand, puissant par sa force, son intelligence n'a point de limite. L'Éternel soutient les malheureux, il abaisse les méchants jusqu'à terre. Chantez à l'Éternel avec action de grâce, célébrez notre Dieu avec la harpe. Il couvre les cieux de nuages, il prépare la pluie pour la terre, il fait germer l'herbe sur les montagnes. Il donne la nourriture au bétail, aux petits du corbeau quand il crie. Ce n'est pas dans la vigueur du cheval qu'il se complaît, ce n'est pas dans les jambes de l'homme qu'il met son plaisir. L'Éternel aime ceux qui le craignent, ceux qui espèrent en sa bonté. Jérusalem, célèbre l'Éternel. Sion, loue ton Dieu, car il affermit les barres de tes portes, il bénit tes fils au milieu de toi, il rend la paix à ton territoire, il te rassasie du meilleur froment. Il envoie ses ordres sur la terre, sa parole court avec vitesse, il donne la neige comme de la laine, il répand la gelée blanche comme de la cendre, il lance sa glace par morceaux. Qui peut résister devant son froid? Il envoie sa parole, et il les fond. Il fait souffler son vent, et les eaux coulent. Il révèle sa parole à Jacob, es-is, loi, et ses ordonnances à Israël. Il n'a pas agi de même pour toutes les nations, et elles ne connaissent point ses ordonnances. Louez l'Éternel. Psaume 150. Louez l'Éternel, louez Dieu dans son sanctuaire, louez-le dans l'étendue où éclate sa puissance, louez-le pour ses hauts faits, louez-le selon l'immensité de sa grandeur, louez-le au son de la trompette, louez-le avec le luth et la harpe, louez-le avec le tambourin et avec des danses, louez-le avec les instruments à cordes et le chalumeau, louez-le avec les cymbales sonores, louez-le avec les cymbales retentissantes, que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Louez l'Éternel. Psaume 46. Au chef des chantres, des fils de Corée. Sur Alamoth. Cantique. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers, quand les flots de la mer mugissent, écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez, contemplez les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc et il a rompu la lance. Il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Psaume 47. Vous tous, peuple, battez des mains, poussez vers Dieu des cris de joie.
Car l'Éternel, le Très-Haut, est redoutable, il est un grand roi sur toute la terre. Il nous assujettit des peuples, il met des nations sous nos pieds. Il nous choisit notre héritage, la gloire de Jacob qu'il aime. Pause. Dieu monte au milieu des cris de triomphe. L'Éternel s'avance au son de la trompette. Chantez à Dieu, chantez. Chantez à notre roi, chantez. Car Dieu est roi de toute la terre. Chantez un cantique. Dieu règne sur les nations. Dieu a pour siège son saint trône. Les princes des peuples se réunissent au peuple du Dieu d'Abraham, car à Dieu sont les boucliers de la terre. Il est souverainement élevé. Psaume 48. L'Éternel est grand, il est l'objet de toutes les louanges, dans la ville de notre Dieu, sur sa montagne sainte. Belle est la colline, joie de toute la terre, la montagne de Sion. Le côté septentrional, c'est la ville du grand roi. Dieu, dans ses palais, est connu pour une haute retraite, car voici, les rois s'étaient concertés, ils n'ont fait que passer ensemble. Ils ont regardé, tous stupéfaits, ils ont eu peur et ont pris la fuite. Là, un tremblement les a saisis, comme la douleur d'une femme qui accouche. Ils ont été chassés comme par le vent d'Orient, qui brise les navires de Tarsis. Ce que nous avions entendu dire, nous l'avons vu dans la ville de l'Éternel des armées, dans la ville de notre Dieu. Dieu la fera subsister à toujours. Ô Dieu, nous pensons à ta bonté au milieu de ton temple. Comme ton nom, ô Dieu, ta louange retentit jusqu'aux extrémités de la terre. Ta droite est pleine de justice. La montagne de Sion se réjouit, les filles de Juda sont dans l'allégresse à cause de tes jugements. Parcourez Sion, parcourez-en l'enceinte, comptez ses tours, observez son rempart, examinez ses palais pour le raconter à la génération future. Voilà le Dieu qui est notre Dieu éternellement et à jamais. Il sera notre guide jusqu'à la mort. Psaume 49. Écoutez ceci, vous tous, peuple. Prêtez l'oreille, vous tous, habitants du monde, petits et grands, riches et pauvres. Ma bouche va faire entendre des paroles sages, et mon cœur a des pensées pleines de sens. Je prête l'oreille aux sentences qui me sont inspirées, j'ouvre mon chant au son de la harpe. Pourquoi craindrais-je au jour du malheur, lorsque l'iniquité de mes adversaires m'enveloppe? Ils ont confiance en leurs biens et se glorifient de leur grande richesse. Ils ne peuvent se racheter l'un l'autre, ni donner à Dieu le prix du rachat. Le rachat de leur âme est cher et n'aura jamais lieu. Ils ne vivront pas toujours, ils n'éviteront pas la vue de la fosse. Car ils la verront, les sages meurent, l'insensé et le stupide périssent également, et ils laissent à d'autres leurs biens. Ils s'imaginent que leurs maisons seront éternelles, que leurs demeures subsisteront d'âge en âge, eux dont les noms sont honorés sur la terre. Mais l'homme qui est en honneur n'a point de durée, il est semblable aux bêtes que l'on égorge. Telle est leur voix, leur folie, et ceux qui les suivent se plaisent à leur discours. Comme un troupeau, ils sont mis dans le séjour des morts. La mort en fait sa pâture. Et bientôt, les hommes droits les foulent aux pieds. Leur beauté s'évanouit. Le séjour des morts est leur demeure. Mais Dieu sauvera mon âme du séjour des morts, car il me prendra sous sa protection. Ne sois pas dans la crainte parce qu'un homme s'enrichit, parce que les trésors de sa maison se multiplient, car il n'emporte rien en mourant. 6 trésors ne descendent point après lui. Il aura beau s'estimer heureux pendant sa vie, on aura beau te louer des jouissances que tu te donnes, tu iras néanmoins au séjour de tes pères, qui jamais ne reverront la lumière. L'homme qui est en honneur et qui n'a pas d'intelligence est semblable aux bêtes que l'on égorge. Psaume 50. De Sion, beauté parfaite, Dieu resplendit. Il vient, notre Dieu, il ne reste pas en silence. Devant lui est un feu dévorant, autour de lui une violente tempête. Il crie vers les cieux en haut et vers la terre pour juger son peuple. Rassemblez-moi mes fidèles, qui ont fait alliance avec moi par le sacrifice. Et les cieux publieront sa justice, car c'est Dieu qui est juge. Écoute mon peuple, et je parlerai.
Israël, et je t'avertirai, je suis Dieu, ton Dieu. Ce n'est pas pour tes sacrifices que je te fais des reproches. Tes holocaustes sont constamment devant moi. Je ne prendrai pas de taureau dans ta maison, ni de bouc dans tes bergeries. Car tous les animaux des forêts sont à moi, toutes les bêtes des montagnes par milliers. Je connais tous les oiseaux des montagnes, et tout ce qui se meut dans les champs m'appartient. Si j'avais faim, je ne te le dirais pas, car le monde est à moi et tout ce qu'il renferme. Est-ce que je mange la chair des taureaux? Est-ce que je bois le sang des boucs? Offre pour sacrifice à Dieu des actions de grâce et accomplis tes vœux envers le Très-Haut. Et invoque-moi au jour de la détresse. Je te délivrerai et tu me glorifieras. Et Dieu dit aux méchants, quoi donc? Tu énumères mes lois et tu as mon alliance à la bouche, toi qui hais les avis et qui jettes mes paroles derrière toi. Si tu vois un voleur, tu te plais avec lui, et ta part est avec les adultères. Tu livres ta bouche au mal, et ta langue est un tissu de tromperie. Tu t'assieds, et tu parles contre ton frère, tu diffames le fils de ta mère. Voilà ce que tu as fait, et je me suis tu. Tu t'es imaginé que je te ressemblais. Mais je vais te reprendre, et tout mettre sous tes yeux. Prenez-y donc garde, vous qui oubliez Dieu, de peur que je ne déchire sans que personne délivre. Celui qui offre pour sacrifice des actions de grâce me glorifie, et à celui qui veille sur sa voie, je ferai voir le salut de Dieu. Psaume 51. Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions, et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi, purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Psaume 52. À l'occasion du rapport que Doeg, l'Édomite, vint faire à Saül, en lui disant « David s'est rendu dans la maison d'Achimélec. Pourquoi te glorifies-tu de ta méchanceté, tyran? La bonté de Dieu subsiste toujours. Ta langue n'invente que malice, comme un rasoir affilé, fourbe que tu es. Tu aimes le mal plutôt que le bien, le mensonge plutôt que la droiture. Tu aimes toutes les paroles de destruction, langue trompeuse. Aussi Dieu t'abattra pour toujours. Il te saisira et t'enlèvera de ta tente. Il te déracinera de la terre des vivants. Les justes le verront et auront de la crainte, et ils feront de lui le sujet de leur moquerie. Voilà l'homme qui ne prenait point Dieu pour protecteur, mais qui se confiait en ses grandes richesses et qui triomphait dans sa malice. Et moi, je suis dans la maison de Dieu comme un olivier verdoyant, je me confie dans la bonté de Dieu, éternellement et à jamais. Je te louerai toujours parce que tu as agi, et je veux espérer en ton nom parce qu'il est favorable en présence de tes fidèles. Psaume 53. L'insensé dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus, ils ont commis des iniquités abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. Dieu, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point Dieu. Alors ils trembleront d'épouvante, sans qu'il y ait sujet d'épouvante. Dieu dispersera les os de ceux qui campent contre toi.
Tu les confondras, car Dieu les a rejetés. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand Dieu ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 54. Lorsque les Ziphiens vinrent dire à Saül, « David n'est-il pas caché parmi nous? Ô Dieu, sauve-moi par ton nom, et rends-moi justice par ta puissance. Ô Dieu, écoute ma prière, prête l'oreille aux paroles de ma bouche, car des étrangers se sont levés contre moi, des hommes violents en veulent à ma vie. Ils ne portent pas leur pensée sur Dieu. Voici, Dieu est mon secours, le Seigneur est le soutien de mon âme. Le mal retombera sur mes adversaires. Anéantis-les dans ta fidélité. Je t'offrirai de bon cœur des sacrifices. Je louerai ton nom, ô Éternel, car il est favorable, car il me délivre de toute détresse, et mes yeux se réjouissent à la vue de mes ennemis. Psaume 55. Cantique de David. Ô Dieu, prête l'oreille à ma prière, et ne te dérobe pas à mes supplications. Écoute-moi et réponds-moi. J'erre çà et là dans mon chagrin et je m'agite à cause de la voix de l'ennemi et de l'oppression du méchant. Car ils font tomber sur moi le malheur et me poursuivent avec colère. Mon cœur tremble au-dedans de moi et les terreurs de la mort me surprennent. La crainte et l'épouvante m'assaillent et le frisson m'enveloppe. Je dis, « Oh, si j'avais les ailes de la colombe, je m'envolerais et je trouverais le repos. Voici, je fuirai bien loin, j'irai séjourner au désert. Je m'échapperai en toute hâte, plus rapide que le vent impétueux, que la tempête. Réduis à néant, Seigneur, divise leur langue. Car je vois dans la ville la violence et les querelles. Elles en font jour et nuit le tour sur les murs. L'iniquité et la malice sont dans son sein. La méchanceté est au milieu d'elle, et la fraude et la tromperie ne quittent point ses places. Ce n'est pas un ennemi qui m'outrage, je le supporterai. Ce n'est pas mon adversaire qui s'élève contre moi, je me cacherai devant lui. C'est toi que j'estimais mon égal, toi, mon confident et mon ami. Ensemble, nous vivions dans une douce intimité. Nous allions avec la foule à la maison de Dieu. Que la mort les surprenne, qu'ils descendent vivants au séjour des morts. Car la méchanceté est dans leur demeure, au milieu d'eux. Et moi, je crie à Dieu, et l'Éternel me sauvera. Le soir, le matin et à midi, je soupire et je gémis, et il entendra ma voix. Il me délivrera de leur approche et me rendra la paix, car ils sont nombreux contre moi. Dieu entendra et il les humiliera, lui qui de toute éternité est assis sur son trône. Car il n'y a point en eux de changement, et ils ne craignent point Dieu. Il porte la main sur ceux qui étaient en paix avec lui, il viole son alliance. Sa bouche est plus douce que la crème, mais la guerre est dans son cœur. Ses paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées nues. Remets ton sort à l'Éternel, et il te soutiendra, il ne laissera jamais chanceler le juste. Et toi, ô Dieu, tu les feras descendre au fond de la fosse. Les hommes de sang et de fraude n'atteindront pas la moitié de leurs jours. C'est en toi que je me confie.